Ҫанталӑк улшӑннӑ тапхӑрта чир-чӗр авӑрне ҫакланас хӑрушлӑх та пысӑкланать. Сывлӑх сыхлавӗн министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ эрнере ҫеҫ 600 ҫынна васкавлӑ пулӑшу панӑ. Пысӑк температура, пыр ыратни, ӳслӗк, вӑй-хал хавшани. Чир-чӗр тапхӑрӗнче кашни ҫыннах пырса тивме пултаракан паллӑсем. Вируссем вӑй илнине палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Кӑштах япӑх туйсанах сипленме пуҫламалла теҫҫӗ специалистсем. Унсӑрӑн чир-чӗр шала кайса организма шар кӑтартма пултарать. Участок тухтӑрне киле чӗнсен вӑл ҫырса панӑ эмелсене ӗҫме тӑрӑшмалла. Чир кунран-кун йывӑрланса пырсан васкавлӑ пулӑшу бригадине чӗнмелле. Иртнӗ эрнере ҫеҫ 6000 ҫын тухтӑрсенчен пулӑшу ыйтнӑ. Вӗсенчен 3000 ҫынна больницӑсене вырнаҫтарнӑ.